Tere! Kas teie teate, kui palju on teie nutiseadmetes digiprügi? Ehk siis ütleme selliseid faile, pilte, filme, kõike sellist, mida te igapäevaselt ei kasuta ja mille võiks tegelikult ära kustutada. 25. jaanuaril toimus Eestis esimene suurem digikoristuse päev, millest võtsid osa tegelikult tuhanded inimesed ja kümned ettevõtted. Ning täna me räägimegi sellest, kuidas see päev läks ning kes selles kaasa lõid. Ma olen siia palunud enda lappi Tarmo ja Edvardi. Tere! Tervist! Digikoristuse päev on üks selline üsna uus nähtus Eestis, et 25. jaanuaril me kõik puutusime sellega kokku. Tarmo, Telia kui selle asja ellukutsuja, mis selle ettevõtmise ajendiks oli? Nii nagu kõik suured asjad saavad väiksest alguse. Ma arvan, et see oligi meie oma inimeste ja instituutiivkate inimeste mure, et asjad ei mahu enam telefoni ära. Telefon on täis, kas on vaja uus telefon osta ja kui hakkate vaatama, mis seal siis on. Ja kui hakkate laiemalt mõtlema, et tõesti, et sa saad ju väga lihtsalt ruum ise juurde teha. Et ei ole vaja seadet vahetada kohe sellepärast, et on vähe nagu mälu või kõva ketast. Aga teine pool, mis kindlasti ei sealt tuli kaasa, et kui vanasti meil oli, panime oma asjavate riiulisse ja riiuseid täis, sa teadsid oma tühjaks teha. Siis täna on, digi on nähtamatul kujul ja mis parata meil inimlik kiusat on see, et igaks juhuks on see ühen asju alles. Aga kuna me ei näe seda, siis me tegelikult ei adu, kui palju seda on. Ning kindlasti olid inimesed, kes tõid ka sellega, et kui palju me suudame ka keskkonda võib-olla säästa läbi selle. Et vähem seadmed ostame või vahetame arvemini, kui ka teine, et me hoiame täna väga palju asju pilves. Aga pilves hoidme tähendab siiski samamoodi kuski servereid, kuski kaugel, serverumid ehitust, energiat, mis selle jaoks kulub. Ja kui vaadata täna maailmast tervikuna, seda on üks ekoloogilist jalajälge, mida siis meie digi tekitab, siis kõik serverruumid üle maailma toodavad CO2 ja samas suuris järgus kogu lennuliiklus, mis on päris kosmaarne selles mõttes, et see mõju, mida me ei näe, lennukid me näeme, saame aru, oleme kogenud, aga see kõik on meil nähtud kujul, aga tema mõju meie ühiskonnale ja ökosüsteemil on täpselt sama suur kui kogu maailma lennuliiklusele. Üks suuremaid ja üks esimesi suuri partnerid, kes selle asjaga ühines, oli SEB Pank Eestis. Et mis see teie jaoks tähendas see digikoristamine, et mida te tegite ja kuidas te inimesi kaasa kutsusite? Me kõigepealt tahaks öelda, et kindlasti oli meil väga hea meel, kui Telia meiega ühendust võttis ja meid kutsus sellises algatus, et kindlasti tasub siin õlakõrval koostööd teha. Meie pangana näeme, et meil on umbes 1000 töötajat Eestis, et see on juba piisav, ütleme, et mingit mõju avaldada. Ja me avaldasime oma intranetides, ütleme, rääkisime oma inimestega ja nii edasi, aga ma arvan, et suurem mõju tegelikult oli selles, et me hakkasime rääkima oma klientidega. Et see 1000 inimest saab tegelikult mõjutada tegelikult 10 või isegi 100 000 inimesi. Ja seega me tegelikult kaasisime oma, ütleme, uudiskirjadega. Ma arvan, cirka 100 000 inimest on küll lugenud selle digikoristuse päevakohta meie kanalitest ja oleme saanud kindlasti ka positiivselt vastuvaja see kohta. See on päris suur number, mida sa praegu nimetasid. Küsingi Tarmo käest, et millised need kokkuvõtted siis praegused on esmased, et palju üldse kaasa lõi, milline oli see reaalne tulemus, ehk siis palju prügi koristati? Lühikese initsiatiivi väljakutsumise peale liitus enam kui 70 ettevõtet üle Eesti, nii erasektorist kui ka avalikussektorist, ning eraisikuid oli enam kui paar tuhat, mis oli tõesti positiivne, kes tulid kaasa, aga nagu Edvard ka ütles, et ettevõtetes kustetab palju inimesi, sealt kaudselt teavitus ja läbi selle, kui palju eraisikud kaasat oli, see on tõesti nagu tuhandeid. Ning meie ambitsioon või soov oli, et eelkõige teavitada inimesi, et see ka tegeleda. Ja kui täna hinnata kokku palju, siis puhastati siis digiprügi, siis täna me oleme võtnud suurusjärk on 1 000 000 gigabaiti ja kui see nüüd tagurpidi teisandada telefonidesse, siis see on tuhandeid telefone, mis said puhtaks tänu sellele. Et võib-olla paljud kuulad ei tea, et mis siis 1 000 000 gigabaiti tähendab, siis see on juba 1 petabait. Jah, me ilmselt peame need kokkuvõtted täiesti eraldi tegema ja digitargas eraldi uudisena avaldama, et mida see siis see 1 000 000 tegelikult tähendab.
Aga Edward, kuidas teil nii-öelda enda inimeste kaasamine läks SEB Pangas? Et kas inimesi oli kerge motiveerida nüüd selle algatusega kaasa tulema? Ütleme väga ausalt ikka rääkides, kõigil on ju palju tööd, paljud inimesed teevad ületunde ja ma arvan, et see on igas ettevõttes põhimõtteliselt niimoodi, kes ikka ka südamega oma tööd teeb. Ja siis leida seda lisaaega ei ole alati kindlasti kerge ja ütleme kindlasti mitte ainult digikoristusega, vaid üldse ka ettevõtete muutmisel digitaalse maks, mis on minu südame asja, on ju SEB-s Baltikumis, siis ma näengi, et see mindseti muutmine võtab tegelikult aega. Nagu ma ütlesin, et tegelikult nägid seda kindlasti vähemalt 100 000 inimest meie kaudu, aga palju tegelikult koristasid, no, see oli võib-olla no, 5%, et seda tulebki aastalt rääkida ja mitte isegi ükskord aastas, vaid tihedamine. Et ma näengi, et see digitaalne koristamine tegelikult peaks juhtuma mitte ükskord aastas, vaid ütleme paraleeli tuues samamoodi kui kodukoristus, et ükskord nädalas võiks olla minimaalne. Absoluutselt nõus sinuga. Kuidas te nüüd isiklikult selle ettevõtmise raames tegutsesite, et kas ja kui palju puhastasite digiprügist enda seadmeid? Tarmo. Jah, reede võtsin telefoni kätte, vaatasin umbes pool meie mahust on ära kasutatud. Enamustest on videod ja fotod. Ja siis teine suurem ots oli erinevad äpid. Tegin kaks siis puhastust. Üks oli äpid. Et vaatasin, mida õnneks telefon täna ütleb, et mida ma väga harva kasutan, võib-olla kunagi kasutanud. Need sai siis kiiresti ära kustutatud. Omal ekraan muutus selgemaks, leian kiiremini asju üles. Ja lisaks väärtus, mis ma endaks avastasin, et mul oli päris palju dokumente ja pilte, mis ma teadsin, et ma olen teinud, on kuskil olemas. Siis pärast prügi eemaldamist sealt vahelt on oluliselt lihtsam leida. Ja paralleel on see, et nõela heinakuis on keeruline leida, aga palk on oluliselt lihtsam. Just nii. Edward, kuidas sinu läks? Kas koristasid ja kui koristasid, mida põnevat leidsid? Koristasin küll. Igalest tegelikult kui ausund olla, siis ma koristan selles mõttes päris tihti. Mis mulle meeldib on see, et alati mul esimene pilt, kui ma teen oma iPadi või telefoni lahti, seal on maksimum 4 appi. Mulle meeldib see konkreetsus, et ees on just need appid, mida ma kõige rohkem kasutan. Nii et ma suunasin oma ütleme, töö rohkem piltide poole, mida ma ei olnud väga kaua koristanud. Ja tihti peal ongi, et sa ei tee üks pilt, vaid sa teedki võib-olla 10 pilti, et saada see väga hea pilt. Et need 9 pilti ära kustutades tegelikult siis 10 võib see mahtik väga suureks minna. Kas pidasid arvestust ka palju sa kettaruumi juurde said? No cirka ütleme mingi 10 gigasen juurde. Arvestatavalt. See on väga hea, sest need suured pildid võtavad tegelikult palju ruumi. Aa, ma kustutasin ka ühe filmi, see võttis juba ise päris palju. Kui nüüd kokku võtta see teema, et millise mõtte teie annate nüüd kaasa nendele inimestele või ettevõtetele, kes seda korda võib-olla sellel aktsioonil ei osalenud, kuid võiksid seda teha tulevikus? Tarmo. Jah, aga ma jääks endisele aktsiooni juurde. See aktsioon meil on sellised rohkem teavistada, et tuua see uuesti päevakorda, et selline asi on. Pigem soovitaks igal inimesel, nagu Edward ütles, et sest regulaarselt vaadata asju üle. Et esiteks võtab vähem aega, ei segi stress, et nii palju ei suuda valida ja läheb nii palju aega puhastamisele. Et tõesti, kas iga nädalaselt kord kuus käi oma telefoni arvut üle, et need ütleme, failid, mis mul seal on, kas need on päriselt vaja või ei ole. Et, ja millal ma need viimati avasin või vaatasin, et, sest mahud on väga suured. Edward, mis sinu mõtted on? Ja tasub tegelikult ka jooksvalt teha just need piltidega, sest pilte, ma arvan, tehakse ikkagi väga palju. Me kõik teeme, et kohe kui sa teed see 9 pilti, ja millest siis võib-olla 10, millest siis üks on nagu ilus, et need 9 võiks kohe ära kustutada. Tegelikult siis ei peagi ka iga nädal sellega tegema, et kohe teedki ära ja ongi kustutatud. Väikstest sammudest hakkavadki suured asjad. No rääkimata ettevõtetest, kellel on väga palju e-maile ja need asjad, et no seal on täpselt sama asi, millised arhiveerida, millised mitte, et kõige targem on teha tegelikult seda pidevalt. Aitäh nende heade soovituste eest. Ning omalt poolt lisan veel juurde, et kõik, kes mõtlevad digikoristuse peale või soovivad oma seadmeid siis digiprügist puhastada, saab seda kergelt ja mugavalt teha ka digitarga blogi abil. Minge piiluge aadressile koristuspaev.digitarg.ee ning te leiate sealt erinevaid nippe ning soovitusi, kuidas oma seadmed prügis puhtaks teha. Mina aga tänan ja kohtumiseni!